Dalla raccolta Lagrimi ëd luce di Gianni Fucci. Nebbia. La nebbia la smaesa i mii pansir e la s'imbrocia tonda la finestra. L'aria la 'mporta l'udòur dla tupela, ch'la sa ëd rosa. Come 'ntun zardagn. Me at sint durmoi, come 'ntun zardagn fioroit, un stremal um traversa e am vol pardà. Un è paveura, mo è piasair, descuntent, ch'am stagh innamurend dl'amòur. E te, che t'andorm dacant, t'al sint. Ciao, Gianni. Dalla raccolta poetica La mórt ai cassadòur di Gianni Fucci, leggerò Guardé la nèiv. Guardé la nèiv, che pien pien la cuvr i cop, la streda, la campagna, e al vòuja tot i dé. Guardé che dòp e sil e dventa un vëider, achsé lóster e giass da stoefì. Guardé chla luce bienca, ch'la l'inveren come un pransëipi, me spitend qualcosa, o chissà chi. E sté 'nt'un'aria ferma, guplé drenta un silenzi svers, me 'ntun lemb, che guasi pò sintoi arsuné i pansir, come un stremal ch'l'è insen un nient e tot incuert. Dalla raccolta poetica Elbar dla memoria di Gianni Fucci leggo Podess. Podess catà pa sirca 'ntun zardegn, tl'aria cera e ligra di rundeon. Podess catà p'incòntra 'ntun palass o per una streda ch'am arcorde non. Podess catà pa véute bel de temp, quand al stason l'era dal cunchì ëd mel. Podess catà pa tneu sa tot e cor, come custin un gazutin o un fior. Podess invici t'am foss gnenca te, e catà pe insugné una nòta ëd vent. E sòul, e sòul, e sòul, e sòul ta gl'eli dal farfali, e sòul ta l'oli di gazot, semeus di bu, sòura stredi impurbiedi, ta gl'eri di cuntadòin. E sòul sòura i paier, e sòul ti giraseul, e sòul drenta i grap d'ova ch'i sbroda te tinass. E sòul te campanòn, come un specc, e sòul ti cambaron sai salghé dal cuntredi. E sòul tal porti veci, e sòul sòura i puret, e sòul tal nani di burdel drenta i capel di vecc. E sòul tal pali di occ, se bientitudint, se fior dla pela. E sòul drenta al paroli che t'am deis, e po e sòul, e sòul, e sòul. E zugh. E zugh l'è sempra bel. L'è la vëita ch'l'è cheurta a paragaun. Il gioco. Il gioco è sempre bello. È la vita che è corta a paragone. Sarà. Com cle vece mond al muntagni, al jalgrënsi, al foresti al va in fom, e che po d'acqua arvënsa la pantea tra 'l geri e ultami fiom. E 'nca me a so vecc, um dola 'l snoci, o di paciar ëd cor. Sarà ch'a so ambisiaus, mo murëi um dispins. Sarà. Com'è vecchio il mondo. I monti hanno le rughe, Le foreste hanno in fumo e quel po' d'acqua rimasta ansima fra le ghiaie lungo i fiumi. Anch'io sono vecchio. Mi dolgono i ginocchi, ho dei problemi al cuore. Sarà che sono ambizioso, ma morire mi dispiace. Soliteri. Un pis a stessi amuich, mo da par me am ten piö cumpagnea. Solitario. Mi piace stare con gli amici, ma da solo mi tengo più compagnia. Te scheur. Dal volti um capita svisem proprie te bel dla nota. Alora a staga lè, bon, in urecia, gu pled te scheur, mete l'euter de mond. Um per sempre 'd sentëi la stessa dmanda. E me an so mai bon da rspond. Nel buio. A volte mi capita di svegliarmi proprio nel bello della notte. Allora sto lì, buono, in ascolto, avvolto nel buio come nell'utero del mondo. Mi sembra sempre di sentire la stessa domanda e io non so mai rispondere. Lagrime 'd luce. Vulè te siel lusent dj'inchent. Joc, iè la so. Lagrime 'd luce spichenta te cantè de vent. E che vent l'è la mi vausa ardenta. E cucù che porta t'insogni e fiè dla saira scheura un dmen senza paveura. Volare. Nel cielo lucente degli incanti, gli occhi sono lassù lacrime di luce, nitida nel cantare del vento. E quel vento è la mia voce ardente, il cucù che porta nel sogno l'alito della sera sicura, un futuro senza paura. La meura. Davanti alle mie finestre c'è una mura che alza una mano antica fino all'uscio del tempo, e in quell'ombra scura, bacherozzi che danno di cozzo dentro la ragnatela dove sono intrappolate le facce di coloro che stavan qui, quasi contenti, quando nei corridoi del convento s'udivan chiacchierare le ragazze. Ruzzolano i giorni della fiera di San Martino, con tutta quella confusione, con gli odori sgarbati di vino e pesce fritto, e quella striscia di luce che da un lampione bacia l'Olga che va a stendere i panni tra fumiri e malan, mentre il povero Gustein, il cieco di Cantarell, per 2 centesimi col suo organetto suonava e le cantava Tirlindrì. Me a m'arcord che una volta da burdel um piseva a guardè da la finestra e insense mi fradel a stemi tot la saira a god la festa. La cucuma di smalto, nella sua veste violetta, ciangotta nell'ombra della cucina, sul fornello della stufa, e un po' più in là, gu pleda 'd la sialetta, e pecia cantarland la nostra ma. E neun, quand cu s'areiva son, tranquel, cucet la nota, claià un'anma 'd grel. E ci passano gli occhi che si sono prosciugati per il pianto dell'Isolina Sapigna che diceva: "La mi veita l'è un rumanz". Poi si incontrava nella vigna con Felice Mosconi, un rabaiul, un buono a nulla, che aveva moglie e figli. E ci passeranno anche le ossa di quelli che se ne andranno in silenzio, senza indugi, tra la fanghiglia e la creta, e quell'ombra lungo il viottolo dei Cappuccini, e poi, come in una favola, attorno al castello, nell'uliveto, canterà il gallo della banderuola. E pu us farmarà i batòch de campanòn, e i sgraziéd ch'i stenta a sté d'impì i avrà za l'impression dla morta su n'ucèd arvoltà in tri. Daventi al mi finestri ui è una meura, che l'è za una mena antoiga fin a l'òs de temp. Gianni coltivava molte amicizie e ad alcuni amici ha dedicato belle poesie, ma questa che ho scelto è particolare perché si rivolge direttamente all'amico pittore Federico Moroni, Rigo, prendendo spunto da quegli orologi scassati, tema ricorrente nei suoi dipinti. Rigo, come sarèb bèl se tot chi to arlós ch'i s' n'èn de in fas e adès insègna quèl tramès a stes conquàs. Chi 'n cata liouri o idee de calandèri, mo i sta salché crusèri che va te temp celèst dla fantasea. Pensa quel che sarea se tot a l'impruisa, un bel dé ad mas, a què e olta in smert un zil lusent e cèr, chi arlós i sgnès la roi d'un scatafés ad berchi, da putì pansè mo un vias, in pensed chissà mai quant temp indrì, e ognun ad neu e putès, enca se un pochin d'amèr us porta drì, imbarchès per lassè al beghi ad ste mond che sta caland a fond per l'egoismi, la stoima di boch e una massa di troch. E andè senza il bsògn de passaport, d'un soid, magari cui ancòur un ort che ligra i passarot, e indò ch'us sint i bot de stris che sta patend la su firoida. Chla naiva bienca, bienca, come un saleut, sora al foi dla voida, sora gli ombri pioccovi de zardòin. Alora, a che moment ta t'incors che camògn mega tclort, mega pri su santir, mo par al stredi lendi de pansir. Rigo, come sarèb bèl se susdès sa tot chi to arlós ch'i insègna quèl. E ora, in questo momento, mi piace immaginare Gianni che passeggia nei sentieri di quell'orto assieme ai suoi amici poeti e artisti. Da La baleda de vent, Paroli mesciàs. Adès um torna al paroli mesciàs, perfeti per al mi sonolenzi, e amarcor e silenzi che pò nas t'una piazzetta, sa che sia la piomb e sa tot ch'l'azor tal ieli d'un clomb. Da La baleda de vent, Paroli mesciàs. Adès um torna al paroli, mesàs, perfeti per al mi sonolensi, e a m'arcor e silensi che pò nas t'una piaseta, sa che sia la piomb e sa tot clasor tal ieli d'un clomb. Munti Tef. Staisi d'erba che d'ogni temp la roid, ma 'l caressid la bura. Su un grep a tera rossa da fé al tegi, una volta, quand l'era longhi al vegi. Sota, leus che da fura, da genghi bienchi caschi da la leuna. Snò par furteuna, e sta ancora d'impì che pò un trumen incheva la carzera. Disdait un'era, ma l'ombra d'un paier, una dunina, ch'la 'n sa gnenca lì, perché i su och i à chla gran voia d'maer. Seduta in un'aia, all'ombra di un pagliaio, una donnina che non sa perché i suoi occhi hanno una gran voglia di mare. Sfogliando questo librone, Rumanz di Gianni Fucci, dico librone perché è una vera e propria antologia dove c'è tutta la sua vita, i suoi amici, le contrade anni 50, una marea di personaggi. Ho ritrovato il ritratto di due donne, a me molto care, pur in tempi molto diversi. La prima è Rina Macrelli, che è stata la mia professoressa di francese alle medie, molto divertente, esuberante, intensa, una vera passionaria. Poi l'Annalisa Teodorani, che è la nostra poetessa santarcangiolese, ormai molto ben affermata. E quindi inizio da qui. È della Rina il pensiero, che vede i giorni colorati nel sogno come il sole. Voce schietta in quel caffè e slancio dell'uccello che s'invola, e sentì forte il fremito perché è il fiore della vita, o forse è solo il gusto della gioventù, sbuffo di vento che s'imbruna l'aria intorno al monumento. L'è dla Rina e pensir che tenzi dè ad culeur chier leus tl'insogni come sòul. La s-ceta vòusa ad che nòs cafè, sa che scai de gasòt che spechevòul. E t-sint passè che strèmal fort, perché l'è fior dla vöita, magara l'umor dla zoventò. Reifala d'vent tl'imbreuna l'aria ton de monument. E poi l'Annalisa, fresco odore di pane, vaga per casa come un uccellino. Le cose son vicine, ma anche lontane. Vanno ciarle da un cortile all'altro, nel cuore della notte, senza un cane. Frizza all'aria un leggero marzolino, nel suo par senza nient si guarda attorno, confabula con le ombre e si incontra con il mondo. E pò l'Annalisa, fresc udòur de pen, va iò 'ntla chèisa come un gazutin, e al Robi a l'è daprès, ma enca lunteni, l'è viazà ciacri da un curtèl avzèn, drenta te cor dla nota senza un chen, l'aria la frezza, lizir e marzulen. Te su par senza nient, duciand da tond la scossa gli ombri e la s'imbat te mond. Ok, vai. Dalla raccolta Il mio cuore ascolta, Con pazienza. Quante cose possono farsi con pazienza e decenza. Occhio, orecchio, naso, bocca, ogni organo trabocca di volontà, rara qualità, sapendo che sarà il momento di un fiore o un monumento. Come ci possiamo liberare della vanità? Non è semplice. La cronaca dello sfacelo Il cielo precipita nei gorghi dell'infinito. Non basta un dito per indicar le stelle, facelle di speranza e di vita. Personaggi importanti giunsero dal paese del sole, come nelle fole. Che ne sanno del passero impertinente che saltella tra la gente in cerca di briciole di pane? Immane lo sforzo della vita, sempre in salita.